ခင်လေးစားအပါတော်မိဘပြည်သူများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။မိဘပြည်သူများရှင်ဒီကနေ့မှဆင်းရင်တော့ကျမတို့ရဲ့အဖွဲ့သားများဟာပခိုင်တီနီတောင်ကုန်းမြို့မှာရှိမြို့မအားကစားခွင့်အတွင်မှာရိုက်ကူးတက်ဆက်ပေးနေရပြီဖြစ်ပါတယ်။ဒီကနေ့မှဆင်းရင်တော့တိပိတကဒရခုနာဝီတိတာပူဇာသဘင်တို့အပူဇော်ခံတွားရောက်ရှင်မြင်တော်မူကြတဲ့သတ္တော်ထင်ရှားတိပိတကဒရဆရာတော်အရှင်သူမြတ်ကိုပါတော်အားပူဇော်ပွဲအခမ်းအနားကိုကျင်းပပြုလုပ်နေရပြီဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ဒီနေ့အခမ်းအနားနဲ့ပတ်သက်တဲ့အကြောင်းအရာများကိုလည်းမိဘပြည်သူများသိရှိစေဖို့အတွက်ရိုက်ကူးတင်ဆက်ပေးတော့မှာဖြစ်ပါရဲ့ရှင်။မိဘပြည်သူများရှင်ချက်တည်မင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံပြီးရောတာယာရှမ်းမြေလာ၏ယခုလိုအချိန်အခါသမယမှာပူဇာစပူဇာနေရတဲ့ဆိုရင်မင်္ဂလာတရားတော်နဲ့အညီတိပိတကဒရာဆရာတော်အရှင်သူမြတ်များအားပူဇော်ရင်အခမ်းအနားကိုတော့ရခိုင်ပြည်နယ်ဝန်ကြီးချုပ်ဦးမမောင်နဲ့တကွာအစိုးရအဖွဲ့ဝင်ဝန်ကြီးများစစ်သက်နေဘက်မှပုဂ္ဂိုလ်များတောင်ကုန်းမြို့နယ်မှာမိဘပြည်သူညီအကိုမောင်နှမများတက်ရောက်ခဲ့ကြပါရဲ့ရှင်ပြည်သူများရှင်အခမ်းအနားကိုတော့တိပိတကပူဇာအခမ်းအနားဖွင့်ကာရာဖြင့်ဖွင့်လှစ်ပြီးရောရောင်ခြေတော်ဝိတ္တခြင်းဖြင့်တိဆူပူဇော်ကအခမ်းအနားကိုစတင်ဖွင့်လှစ်ခဲ့ကြပါရဲ့ရှင်အိမ်နောက်မှာတော့ရခိုင်ပြည်နယ်ဝန်ကြီးချုပ်ဦးမမောင်အောင်တောင်ကုန်းမြို့နယ်အုတ်ထုတ်ရည်မှုလို့မှတိပိတကဒရာတိပိတကကောဝိန္ဒဓမ္မဗဒာဂရိတဆရာတော်အရှင်သူမြတ်တို့ကိုပူဇော်ပွဲကျင်းပရခြင်းအကြောင်းနဲ့ပတ်သက်ပြီးရောဆောက်ထားခဲ့ပါရဲ့ရှင်ဒီပွဲဖြစ်မြောက်ဖို့အတွက်ဘုန်းကြီးပန်းပေါ်ပေးတာကတိပိတကဒရာတိပိတကကောဝိန္ဒဓမ္မဗဒာဂရိကဖန္ဒနာအင်နာပါလသူရဲ့အကြံဉာဏ်ပေးမှုတွေပါပါတယ်အဲသူကဘလို့ဘလို့လောက်ရင်ကောင်းမယ်လေဒီတိဗိဒဆရာတို့တွေအကုန်လုံးပင်ပြီးတော့ပူဇော်ရင်ပိုကောင်းတယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့လိုအကြံပေးတဲ့တရားမဟုတ်ရအကုန်လုံးပင်ပြီးတော့ပူဇော်တာပါရတာမရတာတော့ထားလိုက်တော့ပေါ့နော်အပင်းတာတော့အကုန်လုံးပင်တာပါကိုပါလုံးပင်တာတော့ဘုန်းကြီးတို့ဒီနေ့6ပါးတော့ပူဇော်ရမယ်နှစ်ပါးတော့ပူဇော်ပြီးပြီပေါ့ဟောဘုန်းကြီးရံဝန်းလာတယ်တရားဓမ္မနေရာတွေကလှုပ်စေချင်တာကြာပါပြီဘုန်းကြီးတို့အကြောင်းအမျိုးမျိုးကြောင့်မလှုပ်ခင်နေပေါ့ပြီးခဲ့တဲ့နေ့ကဘုန်းကြီးဒီပူဇော်ပွဲကိုလှုပ်ဖို့ဆိုပြီးတော့ရည်ရထားတာအဲဘုန်းကြီးကကြားမရမကောင်းကြားမရမကောင်းနေတယ်ပြီးခဲ့တဲ့နေ့ကဘုန်းကြီးမလုပ်နိုင်ဘူးဒီနေ့ကြားတယ်ဘုန်းကြီးကကြားမရကောင်းလာအဲဒါကြောင့်ဒီပူဇော်ပွဲလှုပ်ကြမယ်ဆိုပြီးတော့တန်ခါတဲ့အချင်းချင်းရင်းနှီးနေတယ်နှီးနေတဲ့ကတန်ခါတဲ့သဘောတူတယ်နောက်တော့မြို့နယ်အုပ်ချုပ်မှုတော့ဘာလို့ပါလာတယ်နောက်ဦးကျောက်တော်တော့ဘာလို့လဲပဲအဲသူကဆက်သွယ်ပြီးတော့ပါလာကြတဲ့ကဘုန်းကြီးဒီလုပ်မဲ့ပူဇော်ပွဲဟာလောလောကူပဲပြည့်မြောက်သွားပါတယ်အာအဲဒါနဲ့အမတားမရတာပဲတိဗိဒကရတာဆိုတာဘုန်းကြီးဘုန်းကြီးတော်သာသနာမှာဟုတ်တိုက်ဆုံးအဆင့်ကိုရောက်သွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သုတဗုဒ္ဓလို့ခေါ်တယ်။သုတဗုဒ္ဓဆိုတာဖရာပဲ။အဲဒီသုတဗုဒ္ဓအမိသားတွေဒီပုဂ္ဂိုလ်တွေပူဇော်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဘုန်းကြီးတော်အတိတ်မသိအကျိုးတွေအကုန်လုံးရကြမှာ။တရားဓမ္မတွေတက်လက်တက်ကြတယ်ဝမ်းလဲသာကြတယ်လှူလဲလှူပေးကြတယ်။ပုဂ္ဂိုလ်ရဟန္တာကအပင်ကလည်းပဲအမတန်တက်တက်ကြကြလှူပေးကြတယ်။အမတန်ကျေနပ်ဖို့ကောင်းဘုန်းကြီးတော်တောင်းအုပ်သူတောင်းအုပ်သားတွေမြှောက်လဲနေတဲ့ဒီမြှောက်လဲချက်တစ်ခုဘုန်းကြီးလက်ထက်မှာငါဖျက်အောင်လုပ်မယ်ဆိုတဲ့ဘုန်းကြီးသံဋိဌာန်တိုင်းတရားဓမ္မတွေတဲ့ဘုန်းကြီးလှုပ်ပေးပြပါလေတရားဓမ္မတွေလည်းကျင့်တတ်လိမ့်မယ်လို့ထင်ပါတယ်ကျင့်တတ်လည်းကျင့်တတ်လို့ဆရာပါဟာအဲရအားလုံးသောတရားဓမ္မတွေဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာပဲဘုန်းကြီးတို့ဒီပွဲကိုစောင့်မြှုပ်ပြီးတော့နေရပါတယ်ဟာအားလုံးသောတရားဓမ္မအပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ဒီကနေ့ဘုန်းကြီးတို့စကိန်းနဲ့ကိုကြည့်နေတဲ့တရားဓမ္မတွေဘုန်းကြီးတို့လှုပ်ရတဲ့ကြည့်ပြီးတော့အမှန်တရားဝမ်းမြောက်ဝမ်းသာတယ်ဖြစ်ပြီးတော့ကိုယ်စိတ်နာပြကြားမှာချမ်းသာပြီးတော့လောကဆန္ဒအဝဝတွေပြည့်စုံကြပါစေလို့အဲ့လိုဘုန်းကြီးမြတ်တာပြုပါလားအိမ်နာမှာတော့ဆရာတော်အရှင်သူမြတ်တို့အားတိပိတကဂုဏဝိတိဒပူဇော်ယတုပိုက်ဆုံးဖြင့်တိဆူပူဇော်ကြတော့ခဲ့ကြပါရဲ့ရှင်ဆလပီယောတိပိတကဒရာတိပိတကကောဝိဒဓမ္မဗန္ဒာဂာရိကဆရာတော်များရဲ့ထေရုပတိအခြင်းကိုလေတောင်ကုန်းမြို့သူမြို့သားများမှဖတ်ကြားပူဇော်ခဲ့ကြပါရဲ့ရှင်လူများဆိုတာဘုဒ္ဓဘုဒ္ဓပါပဲအဲ့တော့တဏ္ဍာကလုံးမှာ73ဘာရှိတယ်
aku kuba macam mana? Kalau di cara kunci kuba aku, tangguh tu belum bah. Kerja aku kuda balau, yoji mianu le pukulin miasi bah. Ada jauh di kuba tu lalu pipa bodoh. Di tangan aku cara juga cara aku asobju lah. Kau nak apa dia asobju? Ada ni di tangan aku di belakang cara kuba aku. Pepe Chosomei, Tango Tumyong, Pepe Chosomei, Pepe Chosomei, Sobiye. Ailu, Sinkera. Ailu, Ailu, Sinkera, Nekama, Ngweji, Ailu, Le. Ailu, Tukul, Le, Sa, Ngweji, Le. Tetamji, Ngweji, Wo, Tepiro, Chapi, Ma, Pia, Sobiye. Ail, Ma, Panagui, Panagui, Chapi, Pue, Panagui, Chapi, Kwamdi, Pue, Bima, Chalai, Pare. Ailu, Lo, Sempi, Ne, Babi. Ailu, Tukul, Le, Dari, Aro. Pertama, Jano, Rua, Di sebelah selong itu, tapi ini buat apa? Tuh juga kan? Tuh tu, jauh ni pun ya, akan kita siap. Tapi apa jual ada? Di mana dia beli ada? Yang apa? Yang jual apa jadi? Ayo, tahu ni tu muda ni ya. Long aku, dia nak pergi. Di sini ada macam siapa? Ayo, di ni sura, ni saya ni bo. Jual ada saya orang napa? Ayo saya orang napa? Muda babi. Abu Dhokan eh, jadi jono cemaru, macam mana tu bahu solo, nampak duri aje, tahun muda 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 ni ya, air laut si, si canda, adi dah pindah ni dah tu jam, duri aje jono Abu Dhokan ni apa, di Abu Dhokan ni apa lama, tu tu, jono gua ini tu gua lama kah mah, pernah bahu tu, aju dia awal ni lama mah tu. Nainga jauh dari makri kari, sekarang tinggal di buku itu kopi, sekian, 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 nasi, sekian jauh luka ba. Api di sekarang jauh ni nanti, luka tu ah, jangan apa yang pemandi, jangan apa yang kulo, oh bel belu kamera gua, wni jualan yang lain sih de, ah, ini perih dari yang kau tuan lebe, oh, lau. Wah, soalnya ada di sana kau di alam oleh cicak soalnya ada kah mah, penuh penuh mana, tuh tak penuh nak jumpa apa? Kau ni ada guru ni dia dia, penuh mana? Biji ada pion ni, pion itu di sini mah, di dua ini, kau mula alam, jadi apa yang kini bah? Eh, nama ro, di bidang darah, di bidang kau winda. Tema benda garis kasih atau cintanya doa, luwe waktu disimya oleh sekat luaran kejawai. Selebihnya, si atau cintanya mahaja simino muri anu modern ada yang oleh caya lalu nyama naja bio cinta donca amya bewi kejawai. Naya ngaduwe di Buddha tataran makmi masing sedekah. Oh, tudah Buddha sih dah mulai. Siaro ini tu, dulu tanggung muka. Sebab awak kangen anak-anak, ujian hari buat tu. Alu tanggung muka tu muda aje. Sebenarnya muda adalah dia ni bangsa biru. Alu, umur juzah sangat dek kamera. Di ni, aku dulu mian dek time apa? Ya kan mian apa? Masa muka, pihon tu mana mian mana engan untuk kulung tu ya. Buddha tataran untuk kulung tu ya. Jadi, ala sunsun sama sunsun abiwa dek. Ujian buat itu kulung, alu uga cuma tunda pada. Ibu bini kita dapat apa lah bosu ramal lewa bu. Bini kita tunggu agung saunya dek buku ni ba. Ramai mana yang kata tempat tatan tempat ini macam ini lebe. Di bini kita tunggu agung saunya buku ha. Alung mah satu mah dek potong bipet dek. Alih satu mah dek mah. Oh piano nama ibu dek siaroh ini lewa bu bela ini. Tapi tiang kuba bo. Tapi tiang kuba sih ni dek. Aih tapi tiang tu lewa tu dah buka bipet dek. Alu ya. Tatan ada dek dekai dah hitam ye. Jiba be. Alih tu tatan ada hitam biji. Tatan ada ni bau ngah tau muka. Kebab di tu ya tinai muat tu, di lo pokok mewu, si mian madali, tada nado deh, yesi ma, dah sekian hamilu, elu tung tada gulu, buat buat yuk cembah lah, cembah. Gulu siaro ini gu, susu si si ne, alung susu lu ni pumiao nai muat tu, amian aji juta gaya deh bo, tu tu biasa lu sih, di ma tade wuin lu ni deh, eh siaro tada tangan amian ne, jua gu tade wuin sahun ni deh, udin puyuh juta sahun mubil deh, amian iba deh bo, yang uma di Ya kan, nama beri siaro ini ina balan ini jangan beri siaro si ma kau kau muna bo siaro ya usah lanyo muna di dekari ya tu tu mian dekari deh mah di siaro ne ne batal loh si udin mereka tede umu sahwin ini dua aku lo siaro itu sunu ni puri ada pide eh aku ni biasa ni ada dah
ตาตนะตะไมมาบ่ตางวยะตาตนะตะไมมาไม่ใช่ตะโลเว้ยยะไข่มีเยตาตนะตะไมมาเลยดาเอ็มดันทุจะได้หมัดตันอีตะคูโลဖြစ်တယ်ထင်တယ်ပေါ့လေဒါကြောင့်မို့လို့အနာကตาตนะတွေ့တာမို့မြွေအခုလို့အမျိုးပါตาตนะကိုရှိမြောက်တယ်ပွဲဟာကဘာတီတွေ့ကဘာတီတွေ့ဗုဒ္ဓตาตนะတော့တည်တံ့ပြီးတော့ထာဝရအတွန်းရှင်နေဖို့အတွက်အခုလို့ဆောင်ရွက်ရတယ်အားလုံးဝမ်းမတန်တာနဲ့ကျင်းနေတယ်ရှိပါတယ်အဲဥယျာဉ်တွေကပီတိ
tanau, aku lo cungok cungok atas sini dek sima, sosok sama sami biar dek, aduh, kau ni dek buat kulo ye, dah jina piti mugo, biar biar lu ramu kunai mau, saya mulu di sini ni dari halabe, kau mugo kau mulu, kau nyu kunai dia buku dia buat pide aduh, tada tada halai thawaya, sini ni we lu uli ni mayu kubu barai. Inamara rakai dini tanggo mudo mudamnya. Yunidu Yunida Mnyayi, Tipitaka Dara, Tipitaka Govinda, Dhamma Bhanda Garika Siyaro Achintumya Do'a Puzori, Tipitaka Guna Vithita Puzada Bhingu, Bhukta Tadane Sriwendetadu Dongjen Yusu Sutamiyo Akhana Amyinzwane Pisongi Vaishin. Gapidu Mnyashin, Vigni Yaikutan Sapegi Aaswendo, Rukhai Dini Tane Khayai, Tango Myuni Myuma Aagzaagwima Tumapilode, Tipitaka Dara, Tipitaka Govinda, Dhamma Bhanda Garika Buddhase Doya, Tatana Azani, Tachi Tincha Siyaro Achintumya Mya A, Kumpyu Puzori, Akha Anna Nepata Piyo, Yaikutan Sapegi Aavichabari. Digne Yaikutan Sapegi, Akha Anna Yai Atangya Mya Ole, Tishila Yai Adra, Mimabidu Mya Anine, Jananita Jalimi, Luyongji Myolimi Vaishin. Tisi Zinguro, Tomorrow's Kaine Yudan Lai, Sipri Biruma Yaikutan Sapegi Aavichabari. Jisho abe kejaya dalih jisum nyai dan siwa esen.